Ашырдым журтсузлукъну жылларын. Мудах назмуларым жара таплача шагъатлыкъгъа къалгъандыла заманнга. Ачы соруу. Жашайбыз озгъан кюнлени эсгере, бу дуниягъа жарсыр ючюн туугъанча. Ингир алада Нальчикге аскерле басыннган эдиле ёзен туманча. Ингир аша Ош, итине, тауугъуна дери да сакъ, сакъайгъанча бораннга. Къызчыгъым да олтуруп тобугъума, терезеден къарай эдик орамгъа. Таш орамны ётдю арба къагъылып, къызыл жулдузчукъла солдат бёркледе. Урушха таукеллик угъай, къайгъылы хал эслене эди солдат бетледе. Аллай халны мен неге жораларгъа билмей тынгылай эдим. Ол а: «Хазыр бол, — деди, — энтда жангы жаралагъа, эскилери къыйнамагъанча хазна». Къызчыгъым а, къысыла билегиме: «Бизни нек кёчюредиле?» — деп сорду. Ачы соруу бюгюн да жюрегими жарача кюйдюреди, бермей солуу. Ол кече да. Кече арасында юй эшиклери от тюшгенча тюйюлселе, уяна, анала алгъа сабий бешиклеге атадыла мыллыкларын дунияда. Ол кече да алай болгъан эди хал, сауутлу солдатла хыны киргенде, анала жиляй бара эдиле жал палахны аллына терслик сюргенде. Безгекча къалтырата эди къайгъы, теренден ахтына эди жерибиз. Кёчгюнчю эшелонла элтип, къайда тёгюп кетерлерин билмей эдик биз. Сау халкъны илишаннга салгъан тёре болмаз дей эдик терсни жакъламаздан. Алай бизни атландыргъаннга кёре, туура эди ахшылыкъ сакъламазы. Туугъан жерибизни къоруй ёлюрге нек керек тюйюл эдик ол сагъатда. Айхай, бизни туугъан жерден ёмюрге айыра эдиле совет солдатла. Не медет, ол огъурсуз иш къыралны атындан болгъанын айтхан эдиле. Ишге шагъатсыз, ёкюлсюз къаралды, бизни отха алай атхан эдиле. Анда ангылай эдик, къадарыбыз бизни алдагъан эди кете кери. Да бизни ёге этмез къыралыбыз, дей эдик биз ахыр сагъатха дери. Боюн да андан салгъан эдик анга, биз керти уланлары эдик аны. Боюн салмаз онг жокъ эди заманнга, сёз къошханны даулар эдиле жанын. Кеси къыралына къолун кётюрген анасына кётюргенча болгъанын биле эдик. Андан эди кёчюрген ууахтыда къан тёгюлмей къалгъаны. Биз ахыр сагъатда акъылдан шашып къалмазча эс жыйгъан эдик алгъадан, ана не бек терс болгъанда да, жашы дау айталмайды ананы аллында. Жиляй эди кёк. Да биз ангылаялмай эдик насып токълуча къалай урланнганын къолдан. Халкъ билмей тургъанлай, къаяча басып, нек къойду къара палах аны жолда. Аны тюш суна эдиле кёргенле, анга адам ийнанмазча эди хал. Къабырларындан къычыра ёлгенле, туугъан жеринден къыстала эди халкъ. Уланлары тюзлюк ючюн бере жан, сермешгенлерин да санамай жукъгъа, терсликчиле халкъны этмедиле сан. Биз сагъышлы тюбедик къыйынлыкъгъа. Ахшылыкъ жокъ эди, кёрсенг да сынап, ачы оноугъа шекли болгъанлагъа, таулуланы жесирленича санап, сюре эдиле товар вагонлагъа. Эшелонла атланыр уахтыда март эрттени кюз ингирлей къаралды. Адамча жарсый эди жер ахтына, мудах таулагъа баш ура къарадым. Анда тылпыу эте тургъан жарача, тютюн эте эди бушуу кёп. Жашын жесирге ашыргъан анача, сакъ жауунчукъ себе жиляй эди кёк. Къара булутла. Терслик ата юйлерибизден къыстап, тутмакъланыча сюргенде кёчюре, эшелонла ол дуниягъача къыстау ташая эдиле чарсха кечеге. Къозу айыргъанча сабий анасын, анасы сабийин излей баргъанда, кёчгюнчю солдат бутунда жарасын байлаялмай келе эди вагонда. Алай танг бизни жолдан къайтарлыкъча, сакълай эдик аны ахшы умутлу. Танг а ата эди къабыр тарлыкъда, бушуулача басып къара булутла. Анда да ийнаналмай эдик къадар бизни арт алда унутуп къойгъанына, къарт а жарсый эди дорбунда, къарар адамсыз къалып къалгъан къойларына. Ала ачдан къырырла. Эшикни къаты этип кетгенме, билмей халны. Элге энгенлей болгъан эдим шекли, гюнахды къыйнагъан, дей эди, малны. Огъурлу къойчу, анда да башыны къайгъысын этмей, ауур сагъыш басып, юйюне угъай, таулагъа, къошуна, къойларына тартдыра эди жарсып. Жангы танг ызыбызгъа къайтарлыкълай, бош сакълай эдик биз ахшы умутлу. Танг а атхан эди къабыр тарлыкъда, бушуулача басып къара булутла. Каспий аулакълары. Ол кюнлени ачы тюшлей эсгере, жарсыйма кеч сакъышлада олтура. Бизни кёчюре эдиле аскерле, совет солдатла, терс буйрукъ толтура. Ала болушсала да кёбюбюзге, кеслери терсча ол палахыбызда, къараялмай эдиле кёзюбюзге, насып бла харам талахыбызда. Ала вагон эшиклени къарышлыкъ чюйле бла ёмюргеча бегите, бизге бек сакъ эдиле, ол къаргъышлыкъ уахтыда сакълыкълары безите. Иш алада болмагъанын ангылай, белгисизлик тойдура жаныбыздан, тиширыула сыйытына тынгылай, сагъышлы келе эдик жолубузда. Анала тыннган эдиле таралып, тюймей эдиле арыкъ тобукъларын. Халкъ бушуу кюйдюргенча къаралып, къарай эдиле Каспий аулакълары. Терслиги жокъ халкъны жеринден къыстай, сауут тепсей табыныуну къарсына, сур эшелонла урушхача къыстау ташая эдиле ингир чарсына. Жесирле базары. Кёчгюнчюле эшелону аулакъда сакълай эди, кече уа жылча узун. Бирде танг умутча жарый узакъда, ызлагъан эди бушуу жолну ызын. Кюн тыякъла ойнай эдиле жибек халыла жылтырагъанча жыяда, алай кёзге ийнанмай эди жюрек. Аллай ишни ким кёргенди дунияда? Бизни темир жолну жанында тизип, сайлата эдиле башхармалагъа. Къартдан, сабийден, чолакъдан бир жюзю къалгъан эдик сыйынмай арбалагъа. Бизни киши эл нёгерге жазаргъа унамагъанда, жокъ эди дауубуз. Алай жесирле сатылгъан базаргъа ушай эди аулакъда сакълауубуз. Ахырда къыргъызлы къартла, Аллахны буйругъунача бой сала къадаргъа, ёксюзлени къоймадыла палахда, аппаларыча алдыла къараргъа. Къарамыбыз къарамларына тюбей, ала мудахсынып оноу этдиле, адамлыкълары ауур жасакъ тёлей, бизни да биргелерине элтдиле. Алгъа жесирле базары кёрюннген ачы сагъатларыбызны адамлыкъ жапсара тюшюннген эдим. Ёмюрде адамлыкъны хорлаялмаз аманлыкъ. Хажиле. Хажиле файгъамбарны къабырына жюрюгенча, комендатурагъа биз айдан эки келебиз табыныргъа. Ким чыгъарса да, тёре тюйюлдю тюз. Кертиди, кенг тенгизледен ётерге тюшмейди бизге ауушла ауаргъа, алай дефтерге къол салмай кетерге онгубуз жокъда, сакълайбыз ауара. Бир минут кечинсек, боллукъча айып, кечебизни тынчлыкъсыз ашырабыз. Юй жумушун, кърал ишин да къоюп, биз комендатурагъа ашыгъабыз. Салып келсек, къадарыбыз тюзелип кёрмейбиз, эркинлик а жокъ сорургъа. Биз ётмек очрагъача тизилип, сау кюн сакълайбыз мында къол салыргъа. Къол салып кетсек, дагъыда 15 кюн жашаргъа эркинбиз, кёрюнмей бери. Да бу тёре, сюйсенг жарсы, сюйсенг кюл, кишиге да керек тюйюлдю тейри. Бёрю улууча. Ата-бабабыз туугъан жер. Картада къол аязымча тураса сен. Сын ташлача мудахдыла къарт таула, тюп болгъан юйлей тураса сен. Сенде насыплы эдим, къууанч ишим къарыу бере сормай жалымы. Бюгюн а болдунг мени ачы тюшюм, узакъдан къыйнайса жанымы. Кёрдюк, къадар азны жолун кесмеди, шеклилик сыната азапла, алай жерими аллында терсмеми, жесирча къарарлай тузакъдан? Сен тюп болгъан юйлей сууп нек къалдынг, мен да анамача термиле? Жалынчакъ къуллукъ быллай бир нек къылдым, анда къыймат барча териле? Мен биргенге болсам, жылытыр эди буз кёкюрегинги солууум. Терсликчилени да жунчутур эди бёрю улууча соруум. Тарыгъыуму дуния сан этмейди, тийишли азап тёлегенча, мени улууму киши эшитмейди, къалады гыржын тилегенча. Сакъла бизни. Шайтан жели чёплени сууургъанча, терслик бизни чачды шагъатсыз, сюдсюз. Факъыраны къапчыгъын сыйыргъанча, тонады ол айырмай тул не ёксюз. Кюйсюзлюгю толкъунлача къатлана, дауурундан къагъанакъла элгене, аямады саусузланы, къартланы, къан даучулай киргенинде эллеге. Къадарыбызгъа терс кёзден къаралды, миллетибиз мурса кёрюндю кёзге. Хоншу эллеге барыргъа, къралдан къралгъа ётгенча къыйынды бизге. Алай жерде ата журту барында насып юлюшюн таулу энтта табар. Жууап изленир терслени барындан, терсликни кишиге да кечмез къадар. Ол ангылайды дунияда халланы, тюзлюк ишлерин санайды сууапха. Терсликлери ючюн къадар ханланы, патчахланы да тартханды жууапха. Къурчдан бекди ол, сыйлыды алтындан, кёрюп келгенбиз бюгюннге дери биз. Ол оноу этер тюзлюкню атындан, сакъла бизни, жандан татлы жерибиз.